Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hóbor loidde éçe bútore, main hóbor faidde bicí manúic asé zaga yían óilde Bangladec ar de Bormar mazé duwá dhiya asé. Uggúa zoillar dhiya ar uggúa lal dhiya. Lal dhiyar mazé bicí manúic asé, zoillar dhiyar mazé manúic asé. Zoillar dhiyar mazé hom, lal dhiyar mazé bicí. Kintu dini dhiyar mazé asé de manúic ín bekkún ARSU hoódde, ARSUr kontrolor mazé asé. Te ARSU yó taráre aníyore taráttu ziín luwa foror loi féli baade ehóno tará thiañ sára nosárer. Thiañ sára nosárer de nosárer manúic ín éçe honó bazar nái, duan nái, honó soilfat nái, manúic bicí uaicca tiroicca duk far onaháre. Yáni búk edde piyase manúic, piyas sói no faille nun faní hár, búk sói no faille mottor gasór fata hár. Gasór fata háiyore manúic moredde, kintu lac bicí báci aiyér fán lager, gura gara fuain suain ókkol, bura manúic ókkol. Te ehón taráre kibáfe añára éçe háiddo foóñsai faijjum, yíanor ekkán añára program aziya háliya 2 dinot 10ta 11tar bútore incáallah bebosta goijjum. Te éçe zodi háiddo foóñsaidde óile, yáni tará hom az hom uggúa 5 thika beskut zodi ek thaimor mazé hái faredde óileyo, tarár jan base. Ar tarálla háiddo foóñsa foribó de ín óilde foila lombor mazé ek nomborot óilde tarálla beskut. Uggúa maincór zodi uggúa uggúa 5 thika beskut di faredde óile dua, toi manúicor foran basibó incáallah. Yárfore tarálla faní di feça foribó. Ehón to éçe hána fina rañdíyore diya hoódde yían, hána fina rañdí dile to fottí thaimot diya foribó. Fottí thaimot zaiyore dibolla éçe cúzuk noóibo. Bangladecór bordarottún e kule manúic zaito nodibó. Toóu ekbar honór dhíla onumoti loi BDR ore kessú thiañ foicá di, engorí manúic de feçaiyore engorí gora foribó. Lainottu zaiyore zodi aní faridde óile, sóiyi rastar uore zodi añára aní faridde óile, tarálla hom thiañ hóros óibo. Ar zodi ehón ARSUr kontrolor mazé asé de, ei saippá zodi sur gorí ana foredde óile, toi íkkar mazé 30,000, 20,000, 40,000 thiañ dóre tará thiañ saá ekzonottún. Hono murobbi hozorot ókkolottu zodi ARSUr uggúa boro zimmadar zodi zugazug asé de óile, honókkan bála rilecon zodi asé de óile, foricito zodi taallukat asé de óile, entu zodi ehór hotá hoói di failleyó, ARSU ye asé de ínore otometikli sári dibo, tará thiañ sára sári dibo. Thiañ sára sári dile añára mesal, goto hailla de foóru, yáni sair femili, sair femili, ancto femili entun loi aiccí thiañ di diyóre zodi. Thiañ di diyóre aní faijjí. Te ei hísafe, zodi cé honó uggúa ARSU zimmadarore hoói dedde óile, bo dhoóñr thiañ sára taráre rehái dibo buli acá gorír. Rehái dileyó sorkaror obosta zodi eilla tákedde óile, ó zodi suri gorí gorí, suri gorí gorí, dui sair femili gorí gorí, en gorí gorí ana foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.